saan, ci Lakaw Ciwlo ko citodongay, o misikayay ci 张进贤执事, ira ko 朱九义 ato 电话 han pakafana' kita. O sakalima o kiwkay ci 牧师 ko citodongay, o mamisikay ci 陈明珍姐妹 han kita pakafana'. Kala'eno sato, naciraay a hingking no mita, nengnengaw no mita, o polong no mita wa 50494, 50494 saan itini matilid, nanay aca o mapakalemed no Kawas ko pakingkingay. Ano awaay aca matilid ko no miso a ngangan tonini a tipolok, nanay masowal no miso ko ciwci, hanan ko pakafana' kita. O kala'eno sato o pinanam miasip to Seysyo, nengneng kita a salikaka. Ikaikor ito, 教会消息 sanay. Ano ira aca ko sarakatay no mako a mikapot tona sa'opo sanay salikaka, nanay a pakafana'an kami, tomireng kiso sa ko longoc no mako. Ano awa aca, kita to pakpak han ita ko Kawas a mihemek. O sakacecay, ano cila lihay no mita 11月27号, saka-6 to no mita a milayap to tadamaanay a tahka, itiya cecay ko ta'ong no mita. Malatalaw to kita, 9点 tayni kita haw. Hanako kita pakafana'. Itiya a ira ko kamangay a wawa no mita a pasenle, ci 简杰瑞 sa. Ano ira haca ko papasenle a salikaka nanay karatap to pakafana' to 干事 no mita. Tonini a 11月27号, tonini i 'ayaw no ta'ong i, sapak 8点半, ini i sakatosa kinoroh, ira ko 长执早祷读经会 sanay. Ci Sako ko ciwlo ko citodongay a mi分享, nanay a kita o ciwlo ato ciwci a tala mita ko faloco'. Sakatosa, o rakat no foksi no mita. Tonini herek no lahok, herek no lahok, tayra foksi no mita, itini i 安光教会, ira ko patireng to 传道 ci 王孝忠传道案 a palafoksi saan, tonini a sa'opo saka, tayra ko 牧师 no mita a mikapot tonini a ta'ong. 11月24号, sakasepat no mitiliday, tayra ci 牧师 no mita i 台湾神学院 a mikapot tonini a 灵性小组 sa, 牧师牧者的灵性小组 sa. 11月26号 星期六, 牧师 no mita tayra itini i Toing, mikapot tonini a 牧师及徐天斌 践行礼拜 sa. Nanay, pakayni ta i tolon a mipadama to rakat aca 牧师 no mita ato sa'opo no mira. Sakatolo, nanay aca pakayni i kasakomikomi no mita 各团契, 事工报告 no namo, harakaten to a misilsil, pakafana' itini i 林干事案 no mita, ta manga'ay to tayal saan ko longoc itini kitanan a 各团契的同工们。 Sakasepat, 12月30、31日, 星期五、 星期六, ira ko pidemak no kiwkay no mita to 同工退修会 saan, itini i 宜兰 立泽简思亲，亲思 还是 立泽简思亲儿童活动中心 saan, ira ini ko 住址 no mira pico, o mamangalay a tayra ko ciwlo ato ciwci ato 各团契的同工们, kaliki to a mi报名, o 报名费 300, itini i ci 林干事案 a mipatilid, han kita miparatoh. sanga' ta to riko', inacila lihay ira ko pakafana' no taycang no mita kiya. Saka, anini kita misatapang a patilid to 尺寸 no miso, ano tahacowaay ka tata'ang ko no miso a todong a riko', patilid itini i ci 桂美 Cisaan, o cecay a 'aca nonini a riko', wa 200 a hanan kita haw, 200 ko cecay a 'aca nonini a riko', nanay kalipien to no mita a mipatilid ko tahacowaay ka tata'ang no miso a kariko'en. O saka enem sato, 生活洗礼，查经讲义，查经讲义 ato 主日讲章 o 讲章 ni 牧师 no mita ira to ira i 招待 no mita a mapateli, mangalayay a salikaka, manga'ay a miala, hanan kita a paratoh. Kalaeno sato o no ronenay a sa'osi. A maherek konini a sa'opo no mita, a tayra kita ira 地下室, minanam kita to 圣诞节诗歌 saan ko tilid itini, kamo ya ronengkay no kani a maherek mita'ong to konini a ta'ong, no kamo a minanam to radiw. 教界消息 sanay, o sakacecay, ira ko ni o sowal kiya, pakayni ci 王孝忠 传道人 a patireng a mala 牧师 i 安光教会, o 第三任 to konini a 受职感恩礼拜 saan. 下午3点 sa, 下午3点, misatapang konini a ta'ong. Tatayra a salikaka nanay sa, ira ko 手机地址 nengneng han to. 肢体消息, o sakacecay, mararid to kita a pacakat a paratoh to nini a 消息 haw. Pakayniay to i wawa no mita, 1月21号, 1月22号, ira to ko 高中学测 tonini, nanay aca tolonaw no mita, kamangay no mita, nanay 很顺利地考上他们所需要的学校, han ita ko pipadama i cangraanan, pa'icelen ta ko wawa no mita. Itini ito i pakotalay mitiliday a wawa no mita. O talihanawan to no malawinaay to no malamamaay, masamaan to ko 'orip no mira, caay kafana' kita saka. Deng to i pipacakat ta to tolon a milongoc to Kawas a citodong to rakat no nara ato 'orip no nara itini i pakotal, nanay o awaay ko mamaanay no nara, han ita a pacakat to tolon to no romi'ad. Tonini a tatolo wawa no mita ci 刘培林, ci 曾荣, ato ci 郑香林. O roma sato, 进入到大学学生 to konini a kala'enoay a kalimaay a wawa no mita ci 刘竹喜, 林安雅, 曾珍, 林嘉恩, ato ci 陈卡洛, haw. O mamisi'ayaw ko nara lima a wawa to siking, haw. Nanay aca tolonen no mita, pa'icelaw to no mita a mipadama ko wawa no mita. Matama ko nga'ayay i tilidan, sakanga'ay to no wawa no mita han ko faloco', saka lacayaw ta a pacakat to tolon. O sakatosa sato pakayniay to mato'asay no mita to caay katatodong to no tireng a sasatodong, saka pakayni ta tolon a milongoc to Kawas a patanektek to singko no nara a pakalowid to masamaanay a sasa no nara. So'elinay to wata a 'aloman ko namilopiay a salikaka no mita, nanay ca raridon no mita a pacakat to tolon. Nengneng han to ko ngangan no nara, ato itiniay to i loma' a salikaka, nanay ca raridon ta a mipacakat to tolon a mipadama i cangraanan a hananay a paratoh kita. O kala'eno sato ko 经济. Sa'osiaw ko no mita ko no Kaping, ta ko no 'Amis ko sasa'osi no mita. 经济 kala'eno kiya, 经济 sanay, 你是 sanay, 是，你是叫我们脱经历重大急难的，必使我们复活。诗篇71篇20节。 No 'Amis tanaw ta, ci iso ko palifetay i Paroren iso a patanektek ko tireng ako. Kiso saka ca ka picomod ako i tadem. Olic konini i 71:21、20节。Haleluya. Hatira aca ko kongkong no mako. Toso mikohad kita to sisyo. Itini i Korinto 14 a cefang, 11 tangasa itira i 12 a tosil. Korinto, sakacecay a Korinto, 14 a cefang, sakacecay tosil tangasa itini i 12 a tosil. O no 'Amis ko a'asipen no mako. 第1节, sakacecay tosil. Orasaka, pisa'icel kamo a milongoc to olah. O roma sato, kahalamham to rocek no Fangcalay a 'Adingo. Ikakaen haca ko nika halamham to rocek to sakafana' pasowal to Itira, awaay ko caay ka citatodong a sowal. Nika o nira, ano o kafokilan ako a mitengil ko sowal no somowalay i, matiya o caay ko finacadan ako cingra, matiya o roma a finacadan ako a haratengen ningra. Safaw sa, tona o misa'icelay kamo a milongoc to pipafeli no fangcalay 'Adingo to locek namo to maamaan saka ikakaen ko pisa'icel a milongoc to sakafana' namo a mipa'icel to sa'opo no mitooray. Hatira aca. O patosokan no sowal no sisi no mita, 当求多得造就教会。